Lamsoko jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni rikha ang Hiren Debbarma. Tini ni Kokborok koktwmarok wngkha. Amchaini lukurokni koktwmani bisingtwi saimankha, lai thangnai horo Jotonbari Tipra Mothani bororokni sakao BJP bodolni sinijak samung sitra tangnairok chopropkha hwnwi kok silchakha. Amchaini lukurokni koktwmani bisingtwi saimankha, lai thangnai horo Jotonbari Tipra Mothani bororokni sakao BJP bodolni sinijak samung sitra tangnairok chopropkha hinwi kok silchamung kasakha. Abono twino tini Korbukgo kaisa kha dumung phunukjagwi himbotok bo khlaijakha. Himbotok paiwi kiphilphuru Tipra Motharokni malkhungo Korbuk BJP habanokni simi it rok khitarkha hinwi kok silchamung kasakha BJP bodolni sakao. Aboni yagulo Tipra Mothani bororokni yago swbaijakha BJP habanok. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi tabuk belaino tongphla laijak. Tipra মথা দ্বারা আক্রান্ত করবুক মণ্ডল অফিসে দেখেন। Lai thangnai salo Rajnagar Bidhan Sabhani MLA Sudan Das ni twidulmung bai Radhanagar hatini simi Palpara kamio yaksi bodolni luachimung bai kaisa bike rally khlaijakmani ulo khungba nukhungni khorok 14 voter yaksi bodolni bana tolao hapmani. Lai thangnai salo Rajnagar Bidhan Sabhani MLA Sudan Das ni twidulmung bai Radhanagar hatini simi Palparao yaksi bodolni luachimung bai kaisa bike rally khlaijakmani ulo khungba nukhungni khorok 14 voter rok yaksi bodolni bana tolao hapmani. Abono twino sangrong salphungo BJP bodol bo bike rally khlaikha. Bike rally ni simi Radhanagar Palparao nok nukhung swbaikha Lokhon Chandra mungwi yaksi bodolni khoroksa samung khainai bujakha hinwi kok silchamung kasakha. Rajnagar ni simi hor bwtharnai Brindia rok phai bono tisawi Rajnagar sakhamnogo tubumani phiyaba riwi rohorjakha Belonia sakhamnogo. Abono karwi bo hor phnangjakmani phiyaba hor bwtharnai Brindia rok tongma bai hor bwtharwi mankha. Roton Pal ni phalnok swbai sukrupjakha, rang bo khok 30 sai rang tlangwi thangjakha. Omo hai kheno Bishnu Pal ni phalnok ni simi khok 6 sai rang computer tlangjakha, borokno karwi bo manwi tlangjakha Sanjeev Chandra ni nukhungo bo. Omo hai patimung wngma bai kwnwi bodolni bisingo tabuk tongphlamani nukjakha. বিজেপির সন্ত্রাস বাহিনী আইয়া আমার দোকানপাট ভাঙ্গিয়া, দোকানে লুটপাট করিয়া টাকা পয়সা 17,500 টাকা আছিল আমার এই ডোঙ্গার মধ্যে, 17,500 টাকা আছিল, এই টাকা নিছে আমার এইভাবে টাকা। আমি আরেক গ্রামে সূর্য কার কার নেতৃত্বে এরকম হয়েছে? এই তো দুলাল পাল, দিবাকর নন্দী আছিল, বিশ্বজিৎ মেম্বার আছিল, জুটন পাল আছিল, ওই আমাদের গ্রামের প্রধান আছিল, অঞ্জলি বর্মন, আচ্ছা, আরো অন্যান্য নেতৃবৃন্দরা ছিল। এখানে কি আছিল? এখানে খরগোশ আছিল, স্যার। তো এটিও নিছে গা? খরগোশ দিয়ে নিছে গা, মুক্তা আছিল, মুক্তারে দূরে রাখা নিছে গা। হের মোবাইলটা, হের মোবাইলটা হের মোবাইলটা লইয়া গেছে গা। কার? তানের? হ্যাঁ, তার। আচ্ছা, আচ্ছা। লাঠি দেখাই, লাঠি দেখাই, মোবাইলটা সঙ্গে নিছে গা। না, এটা আমরা বাদ বাড়াই। ঠিক। তোরা দোকান কি লিগে ভাঙছে? বিজেপির বাইক র‍্যালি আছিল, এলা দোকানটা ভাঙি লেছে। হ্যাঁ, বিজেপির বাইক র‍্যালি আছিল আজকে, না? হ্যাঁ, তো এই কজন আছিল তারা? তারা আছিল, 100-র মতো হইব। হ্যাঁ। তোরার মানে অপরাধ কিতা আজকে কোনো? আমরার অপরাধ, আমরা কিচ্ছু করছি না। আমরারে পুলিশে কইছে ঘরে যাবার লাগি, আমরা ঘরে গেছি গিয়া। এরপরে পুলিশের সামনে আমরার দোকানপাট সব ভাঙ্গি গেছে। আমার ক্যাশ টাকা আছিল 30,000 টাকার মতো। এরপরে আমার কম্পিউটার মেশিনটা লইয়া গেছে গা। এরপরে একটা তেলের পেডি আছিল, আর দুইটা বিস্কুটের পেডি আছিল, বিস্কুটের পেডি টেডি সব লইয়া গেছে গা। এরপরে মেম্বার আছিল, মেম্বার আছিল, এরপর বিজেপির পঞ্চায়েত মেম্বার? হ্যাঁ, বিজেপির পঞ্চায়েত মেম্বার আছিল। এরপরে জোটন পাল আছিল, এরপরে সন্তোষ বর্মন আছিল, এরপর দিবাকর নন্দী আছিল, তারা দোনো ভাই আছিল। আমার একটা কম্পিউটার। কি হয়েছিল? আজকে তারা বাইক মিছিল দিয়ে যাইতে লাগছিল, যাইতে লাগছিল। আমি এখানে রান্নাঘরের সামনে খাড়া রয়েছি, খাড়া রয়েছি। আর তারা একটা বুড়ো বেটা এখানে ধমকি দিয়ে সিপিএম এর, মুখ খারাপ করি সিপিএম এর লোকের কথা কই এখানে গালাগালি করতে লাগছে। আরে সবটি বাইক থামি গেছে, থামি গেছে। আর ডরে আমি ফুলার মাইয়া, ফুলার স্বামীরে হারা দিছি। আরে তারা উড় উড়ি করে লোয়া লঙ্কর, বল্লম টল্লম লই, বিভিন্ন মেম্বার, প্রধান, ওই, এই প্রধান বাড়ি। রান্নার মধ্যে হঠাৎ করে হেরা আইছে, হেরা আইয়া 20-30 জন আইয়া রান্নাঘরের মধ্যে। তখন আমার বউর এবার আইয়া স্ত্রী দৌড়ানি, দৌড়ানি আমার বাচ্চা টাচ্চা লইয়া এবার ওদিকে গেছে। বা কোনো রকমে যায়, মানে পুলিশ গালাগালি তো করছে, তারপরে যায়, মানে রক্ষা হইছে যায় একমাত্র বিএসএফ বাঁচাইছে যায়, তার কারণে মতো যাও না। আচ্ছা, আচ্ছা। আসলে দেখেন আমার ঘরটা জানে, ঘরের ভিতরে আমার যে গডরেজ টডরেজ কি অবস্থা করছে। ইট মেরে দরজা তো তিন চারটা ইট মারছে। হ্যাঁ। ভিতরে গডরেজটা দেখেন, গডরেজটার অবস্থা কিতা করছে। হ্যাঁ, এটার মধ্যে বাড়ি দিছে না? হ্যাঁ। এই, এদিকে আরো প্রচুর ইট টিট আসলো, লাঠি টাঠি আসলো, কিন্তু পুলিশ আইছে, police. Mungiakami sub zonal office ni sub GDO Dilip Barua tini sairikni damtham tamoni jorao official time o Mungiakami Gramin Bank nok ganao Jua Cafe wngwi boni mobile bai Swrangchati channel ni Ajit Debbarmano mangpili tisamani nukjakha. Belai no uanamasingcha khoroksa kuchuk beremni officer kephek wngwi laharo ongkhorjak. Mungiakami sub zonal office ni sub GDO Dilip Bohra tini sarikni damtham tamoni jorao office time ni jorao Mungiakami Gramin Bank nok ganao Jua kephek wngwi ongkhorjak. Tei se mobile bai Swrangchati channel ni reporter ni mangpili tisajak, tangwi tisakha sumung achaijak tabuk. Tamoni bagwi khoroksa GDO office time o kephek wngwi office ni ongkhorna nangkha, luku bwskango tangwi khoroksa reporter ni mangpili tisana nangkha. Obo hai sumung tabuk lukurokni khugo. Khoroksa kuchuk beremni officer tangwi kephek wngwi office ni phataro ongkhorwi mangpili tisakha sumung achai tongo. Belai no uanamasingcha tamoni hwnmale kwrwng kwrwng amchaio tabuk reporter rokni sakao choprojakmani tokphrojakmani thakya. Belai no uanamasingcha Mungiakami sub zonal officer sub GDO Dilip Bohra office time o phataro ongkhorwi kephek wngwi sakni nangjak. Nai naibidi mangpili GDO Dilip Bohra ni. আপনি যে আমারে এখন ভিডিও করলেন, আমারে কি কারণে? আমি না, না, কি কারণে আমারে আপনি ভিডিও করলেন? আমি তো এই যে আপনার সামনে প্রশাসনও আছে, প্রশাসনও আছে আপনার সামনে। তা আপনি আমারে কেন ভিডিও করলেন? কি করছেন আমি আপনারে? আপনি এখানে চাকরি করেন, শিক্ষিত মহলের সমাজের লোক। আপনি এখানে বাজারের মাঝখানে মদ খাইয়া পড়িয়া ড্রিঙ্ক করে, আপনি করছেন না এখানে? না, না, আপনি আমারে কেন ভিডিও করছেন কোন? না, না, আপনি আমাকে কেন ভিডিও করছেন? ভালোবাসা। উনি আমাকে ভিডিও করছেন না এখানে? না, না। স্যার, না, না, উনি আমাকে ভিডিও করছেন না এখানে? মোবাইল উঠাইছে, দেখছি, মোবাইল। না, না, উনি কি কারণে আমাকে ভিডিও করবো? উনি আমাকে, don't speak English, I am not understand English. ওকে? কি কারণে তুমি আমাকে ভিডিও করেন? কেন ভিডিও করছেন আমাকে? কি করছেন আমি তোমাকে? তুমি মদ খাও, যেসা হোক। No, no. যেসা, আপনি কি সুস্থই আছে এখানে? Yes. সুস্থই আছে? চ্যালেঞ্জ করবেন? Yeah. চ্যালেঞ্জে যাইবেন? না, না, আপনি কি চ্যালেঞ্জে যাইবেন? চ্যালেঞ্জে যাইবেন বলেন। এখন আমি বড়বাবুকে ডাকছি। আপনি কেন আমাকে এখানে কেন প্রশাসনের সামনে কেন ভিডিও করেন তুমি আমাকে? না, না। আপনি একজন এমপ্লয়, শিক্ষিত মহলের লোক, শিক্ষিত সমাজের লোক। আমি কি করছেন আমি আপনারে? আপনি যে আমারে এইভাবে ভিডিও করেন? আপনাকে খারাপ কথা বলি নাই। আমাকে কেন ভিডিও করবেন? আমি কি আপনার মতো মদুদি এখানে? আমি কি আপনার মতো মদুদি এখানে যে আপনি আমাকে ভিডিও করবেন? কেন ভিডিও করবেন আমাকে আপনি? আপনার পরিচিত কি? না, না, আপনার পরিচিত কি বলুন? আপনার কথা আপনি করতেছেন। আপনার পরিচিত আমি আপনার সঙ্গে, আমি এখানে মিট নেওয়ার জন্য এসেছি। মিট নেওয়ার জন্য আছিস তো? এইখানে টিএসআর জওয়ান অলরেডি আপনার সামনে আছে। উনি খারাপ বলুক, আমি কি, আমি না, না, স্যার, আপনি বলেন তো, উনি আমাকে ভিডিও করছেন না এখানে? না, না, কেন ভিডিও করবেন তুমি আমাকে? ভালোবাসে বলে আপনি আমাকে ভিডিও করবেন? সরি, আমি না, আপনার পরিচয় কি? আপনার পরিচয় কি? না, না, আমি পরিচয় না, না, আপনি আমাকে কেন ভিডিও করবেন? জনসাধারণ। আপনি জনসাধারণ? আপনি জনসাধারণ? আমি আপনার তথ্য যদি বের করে না, না, এটা 100 বার পারবেন। আমি, না, না, আপনি তো বলছেন এখন সুস্থই আছে। আপনি তো বলছেন এখন সুস্থ আছে। আপনি চ্যালেঞ্জে যাবেন? আপনি ড্রিঙ্ক করছেন না? আরে না। আপনি ড্রিঙ্ক করেন, যাচাই করেন, আমার কোনো ক্ষতি নেই। কিন্তু এইভাবে আপনি আমাকে কি মনে করে আপনি আমাকে ভিডিও করছেন? না, না, কি মনে করে আপনি আমাকে ভিডিও করছেন? আপনাকে তো কেন ভিডিও করেন আপনি আমাকে? আমি কি আপনার মতো মদুতি? না, আমি বললে ইংলিশ বললে এডুকেটেড হয় না, আপনার এডুকেটেড এখানে দেখাচ্ছে আজকে। সরি। না, না, আপনি পরিচিত আগে। না, না, আপনি কি কারণে আমাকে ভিডিও করছেন? আমি বাধ্য হয়ে এখন পুলিশ প্রশাসনের কাছে ফোন করব। আমি ফোন করবো এখন। কি কারণে আপনি আমাকে ভিডিও করেন? I card আছে আপনার? সাংবাদিক ছাড়া তো ভিডিও করা যায় না। I card আছে আপনার? I card আছে আপনার? I card আছে আপনার? Corona curfew rijakni bagwi, curfew rijakmani bagwi hasteo tongkosong lukurok jotoni phasing twino mwthagwi tonijakmani bagwi chukya nukni bororok ajimung kwrwini bagwi chana nungna jwngjal kwlai tongbaikha. Corona virus ni bagwi curfew rijakni bagwi hasteo tongkosong lukurok joto phasing twino mwthajak tonijakmani bagwi chukya nukhungni borok ajimung kwrwini bagwi chana nungna jwngjal kwlai tongmani bagwi Mukhyamantri Covid relief ni bwkhaktwi kwrwi bororokno haphangni ration shop o mairum, alu, dal, piyaj, som no khobwi talnwini bagwi magra chamung rijakha. Tini Mungia kami 43 mile, 45 mile kwrwi borokno ration shop ni mairum no khobwi kubun nangmani chamung rijakha. Oro manjakha Mungia kami BAC chairman Bikash Debbarma no khobwi kubun rok chamung bakmani twi BAC chairman Bikash Debbarma koktwma thumnani sai khwnarikha. Tini ni je mo package bakjakmani mo bo upolokhe bakjak ya khe ba mo haphangni bwkhaktwi rijakmani da? Hambai, chini swrangchatini takhuk sangbadikno. Tini duita ration shop o 18 morani Mukhyamantri Covid Special Relief Package tini bakjak tongo. Jara chini Tripura rajyoni priyo Mukhyamantri Biplab Debni je naharmung bai jara chini bororok jara Covid ni jorao kam kaj maya ni bagwi chini nogo nogo mwtwi hai package pusogwi tongo ration ni madhyome. Bwskang chini Pradhan Mantri je saklaimani bwskang Kali Puja jorabo chini bororok jara kwrwi bororok BPL, Antyodaya mwtwi hai bororok bwskangni Kali Puja jotoi free mairum mannai. Chini Rajya Sarkarni je Mukhyamantri no ang belai belai hambai rwo, mwtwi hai jorao bo nogo nogo je package pusama bagwi hambai. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun, tongkho borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Reshabari RD block khopjak Purbo Potachara ADC village Joy Kumar kamini takhuk Jiramohan Tripura ni nok nukhung kwrwi tongma nugwi EM Rajesh Tripura tei Youth Tripura Federation naharmung bai bono khungsa nok tangwi rijakha. Hambai puilano tini chini 24 Raima Valley ADC constituency ni bisingo khopjaknai Purbo Putachura Village Council ni bisingo Joykumar Parani chini takhuk Jora Mohan Tripura. Sal kwdwkma romwi bo bini nok nukhung kwrwi wngmani bagwi bo buini barindago tongwi tongjago. Obono chini je Tipra Mothani adongrok khobor manwi chini borom gwnang EM Shri Rajesh Tripura sir no chwng information rikha je nok tangwi nani uddog nana bagwi. Chini se information no chini borom gwnang EM sir gose nagwi bo nok tangwi rwnani bagwi chaitogwi ja mansak bini bo chubakha. Oboni loge loge chini ro kwbangma je Youth Tipra Federation ni siklarok chwng prai 15 tarik theke tini 17 tarik saltham romwi ja mansak chwng chubachu khailaiwi jottoni saktharmani bisingtwi chwng tabok chini takhuk Jora Mohan Tripura sal kwdwkma jora romwi nok kwrwi tongmani no chwng ja mansak nok chini je chukmani bisingtwi chwng nok tangwi rwmankha. Oboni bagwi ang chini je Youth Tipra Mothani adongrokno ani bwkhaktwi, Tipra Mothani bwkhaktwi paiphlaiya hambai. Bwskangni salrokbo chwng aro omtwi hai ja mansak chwng chubachu khaina bagwi chwng ready tongnai. Oboni bagwi ang aro bises kok saliya. Chini takhuk kha khaio obo sal kwdwkma romwi je nok kwrwi huk kwrwi tong tongmani bo tongthokna. Oboni bagwi chwng sobse chini credit thangnai omo chini borom gwnang EM sir, bo omono jodi uddog naya hwnkhe hoito chwng bo omono tangwi rwnani chini sombhob wnglak khamu. Aboni bagwi chwng chini sikla bodolni bwkhaktwi chini borom gwnang EM sir no chwng paiphlaiya hambai yapharo. Hambai. Tei nukmamani ang je ei nukmaya kho ni ori ang buini nogo ma tongjago, ma chago, buini barindago ma tongo. Hikai buini nogo tongmani chamani nukma wngkha. Nugwi chini je Tipra Motha takhukrok borok chubachu rwgwi tangwi rwkha. Chubani bagwi ang chini je Tipra Motha takhukrokno ang hambai rwgo. Hinkhe chini CM sir bono bo hambai rwgo. Chini EM sir Rajesh Tripura no bo hambai rwgo. Swrangsa CPM rokni luajimungo bike rally misil khlaijakmani o jaga BJP ni samung sitra tangnairok Bibhishan Das Mondolni Kasko Ranjit Sarkarni twidulmung bai bike rally misil khlainairokno kami kami thangwi borokni nogo thangwi chopropkha. Swrangsa CPM rokni luajimungo bike rally khaimani BJP ni samung sitra tangnairok Bibhishan Das Mondolni Kasko Ranjit Sarkarni twidulmungo bike rally thangnairokni nok nogo thangwi CPM ni adongno chopropbaikha. BJP ni samung sitra tangnairok chopropmani bagwi CPM ni Lokhon Chanda tabuk Rajnagar sak ham nogo kwlaijak. Bono naina bagwi thangkha MLA Sudan Das. Rajnagar sak ham nogo sak naimani ulo Belonia sak ham nogo refer khlai rohorkha bono. আমার বাড়ি দিছে যতন ত্রিপুরা, হ্যাঁ। বিশ্বজিৎ পাল, হ্যাঁ। আর একজন ত্রিপুরা আছিল, এর নাম জানি না। তারা কে? তারা মারছে যে তারা কে? তারা বিজেপির লোক। বিজেপির লোক। হ্যাঁ। কোন জায়গাতে মারছে আপনারে? আমারে পালপাড়া বাড়িতে মারছে। ও, মারার আগে কিছু কইছিল? আমি তো মানে বাড়ি খাইও দৌড় দিয়েছি, আর এরপরে দোকান ভাঙছে, বাড়ি ভাঙছে, হ্যাঁ, বাড়িতে আগুন লাগাইছে। আচ্ছা। এটা খোলো তো, খোলো, সবটা খোলো। এটা তো ওই জায়গাটা ভাঙছে না কিছু? এটাই সন্দেহ লাগতেছে। এখন এক্সরেটা করলে যে তারা কনফার্ম হয়ে যাবে। যদি ভাঙ্গা থাকে, তাহলে তো বিলোনিয়া রাখতে হবে। না ভাঙ Sunai Bonkhor Anchal Committee ni luajimung bai Chaudhary Kami o Mohonmoni Village amchaio Bonkhor Mohonmoni Agent Academy School Panchayat Malmata haba nok rogo sanitizer sajakha TYFI SFI ni bwkhaktwi. Kaka, hok bole ralom, hok bole ralom, kaka. Southern Tripura o khopjak Bethachara ADC village habanogo tara wari rikha Tipra Mothani bororok. Southern RD block ni bisingo tongnai Betaka ADC village habanogo tala wari rilaikha Tipra Mothani bororok. Patimungo saimankha, laithangnai salo Southern RD block ni BAC chairman Kholadon Tripura block ni bisingo tongnai 15 village council ni bagwi monitoring committee no gosimung rikha. Block ni BAC chairman bai gosijak o committee belaino raida chaya tei luku raidani phataro khlaijakha hinwi koksiljakha Tipra Mothani bororok. Tamoni hinba village rok Southern block ni bisingo, aboni bai block ni BDO ni swijak gosimung monitoring committee o swijak kwrwi wngma bai borok gosiwi nahai manliya. O kok bothorno twino Betaka ADC village ni Tipra Mothani bororok village habanogo kuthum laikha. A jorao no habanogo BJP adong Sojol Tripura, Salgra Hangkor Jonojati Morcha ni adong habanogo thangwi manwi khwnwi bagmano twi sai mana thangkhe aphuru kok khapilaiya wnglaikha. Yagulo Tipra Mothani bororok borokno bo chobwi habanogo tala wari rikha. Tei kaisa bwkhago Tipra Mothani wngwi Sunil Tripura sakha, BJP bodolrok ni bwkhaktwi hamkrai khlaina thangkha khe borok wairwi waino kebengo hinwi. Haini bai omo hai patimung patina nangkha. Paithago nai mwthangrok phai habanok teisa haino hai phiyogwi rilaikha. এখানে বেতাগা এডিসি ভিলেজের আন্ডারে একটু সমস্যা হয়েছিল। তো ওই সমস্যাটা হচ্ছে পঞ্চায়েতের, মনে করো সদস্যদের নিয়ে একটু প্রবলেম হয়েছিল। তো এখানে কিছু মনিটরিং কমিটি থেকে আমরা যে মানে সিলেক্টরের মাধ্যমে যে অ্যাপ্রুভাল কপি টপি বা ডাইরেক্ট আমরা এডিসি খুমলুঙের থেকে যে অ্যাপ্রুভাল কপি আমরা মানে ক্লিয়ারলি নোটিফাইস করে আমরা যে পাইছিলাম, তো ওইটার জন্য আমরা কাছে যা অ্যাপ্রুভাল আছে আমরা ওইটা দিয়ে আমরা মানে পঞ্চায়েতের একটা যে ভিলেজ কাউন্সিল আছে ওইটা ওই মানে ওই অ্যাপ্রুভালটা দিয়েই আমরা আমাদের উপর মানে কাজকর্ম সবকিছু মানে আমরার উপর দিয়েছিল ওই মানে যতগুলো মনিটরিং কমিটি আছে সদস্য, তো তাদের উপর। তো সেখানে দেখি মানে কিছু মনে করো সাপোজ বিজেপি কর্মী তারা আমাদের মনে করো কাজকর্মের উপর তারা বাধাপ্রাপ্ত করতেছে। মানে আমরা কোনো কিছু করতে গেলে সেখানে বাধা দিয়ে রাখতেছে, যাতে আমরা জনগণের বা জনগণের এরপর পাবলিকের কোনো যাতে তাদের সুযোগ সুবিধা না করতে পারে বা তাদের কোনো হেল্প করতে না পারে, রেগার কাজে বাধা দিতেছে। এরপরে এছাড়া ধান যে ধান মানে ধান চাষের লাগে যে ধানের মানে ওই বীজ ওইটা ডিস্ট্রিবিউট করার লাগে আমরা যে লিস্ট পাঠিয়েছিলাম সেটাকেও তারাও আপাতত বন্ধ স্টপ করে রাখছে। মানে তারা টোটালি মনে করো যা কিছু করতেছে তাদের নিজের ইচ্ছার মতো করতেছে। আর এটা টোটালি ইলিগেল বা ইলিগেল বলাই চলে। এটা আমরা নিজে থেকে খুলে দিয়েছি আপাতত আমরা, যাতে তারাও সন্তুষ্টভাবে কাজ করুক, পাবলিকের জন্য কাজ করুক। যখন আমরা শিক্ষিত যুব সমাজ আছে এখানে দাঁড়িয়েছে, তো আমরা জনগণের জন্য ভালোর জন্য কাজ করব। এটার আশা রেখে আমরা আপাতত যত শিক্ষিত যুব সমাজ আছে সব মানে এই পথটাই বেছে নিল যে পাবলিকের কাজ হোক, ভালো হোক, বা পাবলিকের সবকিছু বা তারা সবকিছু। তাহলে বর্তমানে আপনাদের মূল দাবি কি থাকছে তাহলে? আমাদের মূল দাবি হচ্ছে মানে উইথাউট বিডিওর সাইন ছাড়া খলাডন ত্রিপুরা যেখানে বর্তমানে যে কমিটি করেছে। চেয়ারম্যান আছে, হে কি করে মানে কমিটি গঠন করে দিতে পারে? তো এই কমিটি বিডিওর পারমিশন ছাড়া। তো ওই কমিটিকে আপনারা মানছেন না? ওই কমিটি আমরা টোটালি মানি না, আর এটা টোটালি ইলিগেল। হ্যাঁ, এটা জনগণও মানে না, জনগণ একদম টোটালি এটা অ্যাকসেপ্ট করে না। তার জন্যই জনগণ আজকে সবাই একমত হয়ে এই কাজটা করতে বাধ্য হলো। আগামী দিন আপনাদের কি পরিকল্পনা যদি এটা সমস্যা সুরাহার ক্ষেত্রে? আমাদের মেন পরিকল্পনা হলো আমরা যাতে আমাদের এডিসি এলাকাতে তো অনেকগুলো সমস্যা নিয়ে আমরা আজকে এই পথটা বেছে নিলাম। তো এখানে অনেকখানে মনে করো সাপোজ অনেকটা জনগণের কত প্রবলেম আছে, যেমন রাস্তাঘাটের প্রবলেম, জলের প্রবলেম, অনেক সময় ইলেকট্রিকের প্রবলেম, অনেক কিছু প্রবলেম আছে। তো তাদের গরিব যা গরিব ফ্যামিলি বা জনগণের যাই হোক, আমরা তাদের মানে মনের মতো করে কাজ করার আমরা এই মানে ইচ্ছা আছে আমার। তাদেরকে সবসময় সুযোগ সুবিধা দিয়ে বা গভর্নমেন্টের যে সুযোগ সুবিধা আছে ওইগুলো তাদেরকে দিয়ে আমরা অন্তত তাদেরকে এমন সাহায্য দিতে পারি। আর যদিও বাই চান্সে কোনো পাবলিকের কোনো সমস্যা হয়, অন্তত পাবলিক এটা আমাদের সাথে শেয়ার করলে আমরা অন্তত ট্রাই করব যে আমরা টোটালি মানে একদম অগ্রিমলি আমরা বলবো না যে করতে পারবো, আমরা চেষ্টা করব, কারণ চেষ্টাই হচ্ছে সব কিছু। আপনার নাম আর ডেজিগনেশন? হ্যাঁ? আপনার নাম? আমার নাম সুনীল ত্রিপুরা। আপনি কোন পদে আছেন? এখানে আপাতত বর্তমানে? বেতাগা ভিলেজ কাউন্সিলের অ্যাডভাইসার হিসেবে আমরা কাজ করি। তারা ওইখানে অলরেডি তারা আমাদেরকে জানিয়ে দিল যে তারা নাকি একটা অ্যাপ্রুভাল নিয়ে আসলো ব্লক থেকে। বাট ওইখানে দেখি তারা না কিসের অ্যাপ্রুভাল? তারা বলে মানে পঞ্চায়েতের, মানে পঞ্চায়েতটা তারা চালাইবো। বিজেপির কর্মী তারা। আচ্ছা, হ্যাঁ। তো তারা দেখে ওখানে না কোনো বিডিওর সাইন আছে, না কোনো ডিএম এর সাইন আছে, না কোনো এসডিএম এর সাইন আছে। উইথাউট কোনো বা কোনো গেজেটেড অফিসারের সাইন ছাড়া বা কোনো কিছুর সাইন ছাড়া বা মোস্টলি যখন বেতাগা ভিলেজ কাউন্সিলটা যখন সাতচান ব্লকের আন্ডারে পড়ে, সেখানে তো ব্লকে থাকে বিডিও। বিডিওর sign at least লাগে। বাট ওইখানে উইথাউট বিডিওর সাইন দ্বারা তারা কিভাবে মানে একজন শুধুমাত্র যে ওখানে বিএসসি চেয়ারম্যান আছে, বিএসসি চেয়ারম্যান খলাদান ত্রিপুরা, হে কিভাবে মানে পসিবল হলো যে তাদেরকে এরকম করে একটা অ্যাপ্রুভালের মতো কপি দিতে? একটু মানে তার মানে আপনারা খলাদন ত্রিপুরা বিএসসি চেয়ারম্যান, হ্যাঁ। সাতচান, সাতচান ব্লকের। যে কমিটিটা গঠন করে দিয়েছে, হ্যাঁ। গতকাল, পরশুদিন। গতকালকেই দিয়েছিল। হ্যাঁ, তো ওই কমিটিটা আপনারা মানছেন না? আমরা ওইটা টোটালি মানছি না। আর আমরা না, পুরো বেতাগা ভিলেজ কাউন্সিলের যত জনগণ আছে, যত পাবলিক আছে, ম্যাক্সিমাম মানে তারারে অ্যাকসেপ্ট করছে না, ওই কমিটিটা মানছে না। তার জন্য পাবলিক আজকে এই কাজটা করতে বাধ্য হলো। আজকে কি করছেন আপনারা? আজকে বেতাগা ভিলেজ যে এডিসি ভিলেজের যে বেতাগা পঞ্চায়েত আছে, সেটাকে মানে আপাতত মানে পাবলিক জনগণ তালা লাগানো, মানে লাগাতে লাগলো, তালা লাগিয়ে এটার সলিউশনটা মানে আজকে আপনারা তালা লাগিয়েছেন? হ্যাঁ, তালা লাগিয়েছে। আপাতত পরবর্তী সময় এখনো কি তালা বন্ধ আছে নাকি? এখন আপাতত আমরা খুলে দিয়েছি। আপাতত ওইখানে তো যখন গভর্নমেন্ট এমপ্লয়েড আছে, তো তারা তাদের মতো কাজ করুক। আমরা প্রায় দুই তিন গাড়ি আইয়া পড়ছি মানুষ, প্রায় 100-150 মতন। আমি পঞ্চায়েতে গেছি, পঞ্চায়েত যাওয়ার পর আমি জিজ্ঞেস যে আমরা এগ্রিকালচার থেকে কত কেজি ধান দিয়ে দিছি। এরপর ওই সেক্টর বিএলডব্লিউ আমরা কইছি 600 কেজি আইয়া পড়ছি। 600 কেজি আওয়ার পরে আমি জিজ্ঞেস যে তারারে মুঠার ফলাহানের জিজ্ঞেস যে 600 কেজি আইছে যে কয়জনে লিস্ট করছি। কয় যে এটা না, তোমরা তো দেখার কোনো প্রয়োজন নাই, এটা আমরা মুঠা থেকে আমরা লিস্ট করছি। এখানে বিজেপি, আইপিএফটি এখানে কোনো প্রয়োজন নাই। তো তুমি পঞ্চায়েত থেকে বার হয়ে যাও। কি লেগা? আমি তো ত্রিপুরার নাগরিক, আমি তো আমার অধিকার আছে, আমি পঞ্চায়েতে ঢুকবার আমার অধিকার আছে। আপনি পঞ্চায়েতের কোন পদে আছেন? আমি ডিস্ট্রিক্টের জনজাতির সদস্য পদে আছে এখন বর্তমানে। পঞ্চায়েতের কোনো পদ? পঞ্চায়েতে আমি আগে monitoring committee FGT member আসলো, তো এখন আবার নতুনভাবে কমিটি তৈরি করছি। এখন আমরা ছয় সাতজন একটা কমিটি আছে, এখানেও আসলো। তো আমি চাইছি যে এখানে কতজনে লিস্ট করছে, তো কারণ তারাও এইভাবে মন্তব্য করছে যে এখানে কোনো বিজেপির এলার হইতে না, এখানে মুঠা তারা আমরা মুঠা পরিচালনা করবো। তারপরে? এটার পর তারা কইছে যে তোমরা অ্যাপ্রুভ আসেনি, তো আমরা তো অ্যাপ্রুভ, আমরা তো এই যে BSc chairman block থেকে তাই না অ্যাপ্রুভাল একটা দিয়ে দিছি। তো এটা গ্যারান্ট করতো না, তো এটা তোমরা আনইলিগাল, এটা কোনো গ্যারান্ট করতো না। এটার পর তারা এডিসি থেকে বলে খুমুলুং থেকে একটা অ্যাপ্রুভাল আইয়া পড়ছি, এটা দিয়ে তারা পঞ্চায়েত সব পরিচালনা করবে। এটার পর এটা তো হয়েছে, এটার পর তারা একটু আমার মানে ওই পঞ্চায়েত থেকে বারো যে বলে কইছি, আমি গেল না আর কি। এটার পরে তারা তালা মারছি, তালা মারার পরে কি পঞ্চায়েতের ভিতরে আপনাকে তালা মারা হয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কয়টা নাগাদ ঘটনা? হয়তো 11টার দিকে। এরপরে কোন? হ্যাঁ। এটার পরে প্রশাসন আয়া পড়ছি, এটার পর তারা কি মন্তব্য, এটার পর তারা আর কিছু কথা বললো না। এটার পর প্রশাসনে বলো কথা হচ্ছে, তোমরা বিডিও আছে, বিডিওর কাছে যাও, এই মন্তব্য কইছে আর কি তারা। মানে আপনাকে তালা দেওয়ার পর প্রশাসন এসে আপনাকে উদ্ধার করে? হ্যাঁ, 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 প্রশাসন আয়া আমারই উদ্ধার করছে। আপনার নাম? সজল ত্রিপুরা। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwtwino, haba nogo rogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का नाम लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com, website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Airle sakhamnogo langma chakha Khowai amchai tongnai Rasinjit Debbarma, umor bisi 37. Bo khoroksa khorokchisa thamra nwichitham rwng phungnai tongmani sal kwrwk romwi kidney bemar manjak. Obo bai jotoi khoroksa ra tham thwikha, khorokchisa thamra nwichitham rwng phungnairokni bere. ILS hospital o langma chophaikha Khowai amchaio tongnai Rosenjit Debbarma, umor 37. Bo khoroksa khorokchisai thamra nwng phwrwngnairokni bisingo khopjago. Sal kolok romwi kidney beram bai manjak. Obo bai jotoi khoroksa ra tham kakha, khorokchisai thamra nwichitham rwng phwrwngnairokni bere. আমরা সত্যি মর্মাহত এবং শোকাহত। এই কিছুক্ষণ আগে আমরা খবর পেলাম, আমাদের সহকর্মী খোয়াইয়ের রসনজিৎ দেববর্মা, স্নাতক শিক্ষক, বয়স 37, উনি ভরত সর্দার পাড়া হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলের প্রাথমিক বিভাগের শিক্ষক। উনি চাকরি হারানোর পর থেকে মানসিকভাবে ভেঙে পড়েছেন এবং রোগাগ্রস্ত হয়ে কিডনিজনিত রোগে দীর্ঘদিন ধরে বাড়িতে অসুস্থ অবস্থায় ছিলেন। দুদিন আগে আগরতলার বেসরকারি হসপিটাল আইএলএস হসপিটালে ওনাকে ভর্তি করানো হয়েছিল। আজকে আনুমানিক 5:15টার সময় উনি প্রয়াত হয়েছেন। সত্যিই আমরা মর্মাহত এবং শোকাহত। এখন অবধি আমরা 103 জন সহযোদ্ধাকে হারিয়েছি। আমাদের প্রশ্ন, আর কতজন প্রয়াত হলে এই সরকারের যিনি মুখ্যমন্ত্রী এবং শিক্ষামন্ত্রী আছে, ওনাদের ঘুম ভাঙবে? আমরা বারংবার আপনাদের মাধ্যমে জানিয়ে আসছিলাম, আপিল করে আসছিলাম যে আমাদেরকে একটা স্থায়ী সমাধান করুন, না হলে কিন্তু এই মৃত্যু মিছিল বাড়তে থাকবে। আমরা দেখছি এই আজকে 40 দিনের মধ্যে প্রায় 14 জন শিক্ষককে আমরা হারিয়েছি। কি অদ্ভুত ব্যাপার, ভাবতে অবাক লাগে। আজকে 40-42 দিনের মধ্যে আমরা 12 থেকে 14 জন শিক্ষককে হারিয়েছি। আমাদের প্রশ্ন, আর কতজন প্রয়াত হলে যারা প্রশাসনে আছে তাদের অন্ধ ধৃতরাষ্ট্রের ভূমিকা থেকে কবে সরে আসবে, এটাই হলো আমাদের প্রশ্ন। আজকে যিনি প্রয়াত হয়েছেন, ওনার এক দুটো সন্তান, মেয়েটা নাইনে পড়েন, ছেলেটা নার্সারিতে, বাড়িতে স্ত্রী আছেন, বাড়িতে অভিভাবকরা আছেন, তাদের দায়িত্ব কে নেবে? আমাদের প্রশ্ন, আর কতজন হারালে আপনাদের ঘুম ভাঙবে? আপনারা যে অন্ধ ধৃতরাষ্ট্রের মতো ভূমিকা পালন করছেন, সেটার থেকে কবে বেরিয়ে আসবেন? সেটাই হলো আমাদের প্রশ্ন। এইভাবে চলতে পারে না, চলতে দেওয়া যায় না। 100-150-র উপরে শিক্ষক শয্যাশায়ী অবস্থা আছেন। আপনারা দেখেছেন, হাদানি হসপিটালে এক শিক্ষক প্রয়াত আছেন, মৃত্যুর সঙ্গে পাঞ্জা লড়ছেন। আইএলএসে আমাদের শিক্ষক রাজেশ মিয়া, উনি অসুস্থ আছেন, এখন অব্দি আইএলএসে আছেন। আরেকজন শিক্ষক কলকাতাতে বেসরকারি হসপিটালে ট্রিটমেন্ট করাচ্ছেন। তো এইভাবে চলতে পারে না। প্রচুর শিক্ষক শিক্ষিকা বাড়িতে অসুস্থ অবস্থায়, শয্যাশায়ী অবস্থায় আছেন, আর্থিক অনটনের জন্য ট্রিটমেন্ট করতে পারছেন না। কতটা পরিস্থিতি ভয়ানক আমরা জানি, অথচ রাজ্য সরকার এইসব ব্যাপারে কোনো ধরনের সদর্থক ভূমিকা নিচ্ছে না, কোনো ধরনের ইনিশিয়েটিভ নেই। এইভাবে একের পর এক আমরা সহযোদ্ধাকে হারাচ্ছি। এখন অব্দি, আজকে অব্দি 103 জনকে হারালাম। আমরা পারছি না, আমরা খুব অসহায় অবস্থায় আছি। আমাদেরকে বাঁচান, এই মৃত্যু মিছিল বন্ধ করার চেষ্টা করুন, একটা ভূমিকা গ্রহণ করুন, যাতে এই মৃত্যু মিছিল আর দীর্ঘায়িত না হয়। সেটাই আমাদের প্রশ্ন। এভাবে চলতে পারে না। আজকে যিনি প্রয়াত হয়েছেন, উনি মানে কি রোগে? উনি আমাদের মধ্যে খবর পেয়েছি, উনি চাকরি হারানোর পর থেকেই শারীরিকভাবে দুর্বল হয়ে পড়েছিলেন এবং আজকের থেকে মাস চারেক হবে উনি কিডনিজনিত রোগে সাফার করছিলেন। তাই যখন গুরুতর অসুস্থ হয়ে পড়ছিলেন, তখন বেসরকারি হাসপাতালে ওনাকে ভর্তি করানো হয়। আজকে 5:30টার সময় উনি প্রয়াত হয়েছেন। আমরা সত্যিই মর্মাহত এবং শোকাহত। ওনার প্রয়াণে চাকরিচ্যুত শিক্ষকদের পরিবারের মধ্যে শোকের ছায়া নেমে এসছে। আমরা আর কি বলবো, ওনার আত্মার চিরশান্তি কামনা করি এবং ওনার পরিবারে যারা আছেন তাদের প্রতি আমাদের গভীর সমবেদনা রইল, এটুকুই বলবো। ধন্যবাদ। Lai thangnai salni haino srangsaro bemuk corona virus ebong tongma bai samung humung kwrwi, ajimung kwrwi kami amchai tongwi tongnai lukurokno chubanani bagwi bwskango agwi thangkha MDC Runel Debbarma. Lai thangnai salni haino sangrong salo bo bemuk corona virus ebrumwi tongma bai samung humung kwrwi, ajimung kwrwi kami amchaio tongwi tongnai lukurokno chubanani bagwi bwskango agwi thangkha MDC Runiel Debbarma. Salbrumno kwrwngsaya kwrwngsa thaio chubawi tongma hai thangwi soikha Rajghat kamio nangkukmani manwi khwnwi baknani bagwi. Rajghat kamio phungni simi chwng o kamini je chukjakya nukhungrokno o Uday Seva Committee kaisa bongni amchaio kaisa committee tongo NGO hai. Oboni bisingtwi chwng je chukya nukhungno, hwnkhe satta nukhung, seven out of family, eight family, bongno chwng chubachu khaikha, mairum rwui, dal rwui, tei kwbangma dal bidal manwi rwui, jebo bong nukhung ni chubachu help manai, oboni bisingtwi borok chanani kwrwi wngkha o lockdown ni period o, omo bagwi o NGO ni bisingtwi chwng tini chubakha. Obo saboni naikolma bar? O kamini lukurokni o leadership tongo oro. Chini panchayat ni chairman, vice chairman bo tongo. Tai NGO society ni twi bai o bagwi kwrwng. Acting ni hayungo Sonu Sood villain wngphano soilangmao hero wngwi thai snamma naharkha jotoni khao. Acting ni hayungo Sonu Sood villain wngphano soilangmao hero wngwi thai swnam naharkha jotoni khaono. Wng tong jorani coronavirus emrumwi tongmabo puilani simi tabukbo lukurokni ganao bwchaui chubachu riuino tongkho. Aboni bagwino bono kha kaham yaphana thangwi pharukni bwkrango Sonu Soodni mangpili rikha Bilonia Okhondo Mondoli gana amchaini umor bisi 22 ni sikla Bipul Bisal. Bebak coronavirus ebrumwi tongma bai ma ongkhorya wngwi nogo achugwino juda juda mangpili rok rigwi tongo. Jora jorao khe buphang sakao Sushant Singh Rajputni mangpili, jora jorao khe Netaji Subhash Chandra Boseni mangpili rok rigwi tongo. Sonu Sood sak baithangno social media o pharuk bwkrangni sakao mangpili swnamjakmano awaikha. O koktwma social media o awaimani ulono koktwma thumnairok thangwi soikha Bipul Biswasni nogo. Bipul Biswas bai kok sawi saimankha, bo omo hai kheno juda juda mangpili rok rigwi tongo. তোমার নাম কি? আমার নাম বিপুল বিশ্বাস। হ্যাঁ, তোমার হাতে এটা কি? আমার এখানে, আমার হাতে সোনু সুদের ছবি। তো হঠাৎ করে এই সোনু সুদের ছবি বা কবুতর পালকের উপরে আঁকা, এটা তোমার কোনখান থেকে প্রেরণা পাইছো বা কি রকম, কি লিগে এটা? আসল কথা, সোনু সুদ যেভাবে করোনার পরিস্থিতিতে মানুষের পাশে দাঁড়িয়েছে, এ কারণে আমি সোনু সুদের পিকটা আঁকলাম। সোনু সুদ নিজের সর্বস্ব দিয়ে চেষ্টা করছে মানুষের পাশে থাকার জন্য, তো আমি একটা পিক আঁকতে পারবো না? তো আমি যে কোনো কিছুর উপরে আঁকি। তো কাল ভাবলাম যে একটা পালকের উপর যদি আঁকা যায়, তো আঁকলাম। তারপরে এটা সোনু সুদ রিপ্লাই করলো, প্লাস সোনু সুদের স্টোরিতেও দিল। এটাই। সোনু সুদ ছাড়া তুমি আর কিতা কিতা আঁকছো? সোনু সুদ ছাড়া আমি বিভিন্ন নেতাজি, তারপরে ভাষা আন্দোলন, মাতৃভাষা আন্দোলন, আরো অনেকগুলো আছে, মা ত্রিপুরেশ্বরী, তারপরে মহারানী কাঞ্চনপ্রভা দেবী, রামকৃষ্ণ পরমহংসদেব, কাজী নজরুল ইসলাম, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর, ভগৎ সিং, আরো প্রচুর বিপ্লবীদের পিক এঁকেছি। তাছাড়া রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের সাথে বীর বিক্রম কিশোর মানিক্যের পিক আঁকলাম, গৌতম বুদ্ধ আঁকলাম। এ কবুতরের পালক ছাড়া আর কিসের উপর তুমি এরকম আর্ট টার্ট চিত্রশৈলী দেখা আমি চিড়ের উপরে এঁকেছি, তারপরে গাছের উপর এঁকেছি, তারপরে যে চোখের সামনে যাই পাই, যেমন গাছের বাকলের উপরে আঁকলাম, পিন দিয়ে আঁকলাম, অনেক কিছু, পাতার উপর কারুকার্য করে আঁকলাম। এমন অনেক কিছু, মানে, চোখের সামনে যাই পাই, তার চেষ্টা করি যাতে ফুটে, মানে, এমন কোনো ব্যাপার নেই, সব কিছুর উপরে চেষ্টা করি। তোমার নামটা কিতা? আমার নাম বিপুল বিশ্বাস। আর বয়স কত তোমার? আমার বয়স 22। 22 বছর। এটা কোন জায়গা এটা? এটা আর্য কলোনি। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Dehradun से। ये है आपका जूस। Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Srangsra Mungia kami RD block bai khopjak Purbo Lakshmipur ADC village ni panchayat haphano tala rilaikha Tipra Mothani bororok. Sangrong salo Mungia kami RD block bai khopjak Purbo Lakshmipur ADC village ni panchayat haphano tala rilaikha Tipra Mothani bororok. Koktwma saimankha Purbo Lakshmipur ADC village 2 nong ward o regani samung khaina thangtani kesekereng wngmani. Panchayat secretary tei GRS saimaya khe raida chayatwi samung khlai rijagwi tongo, baksa samung mano, baksa samung manya. Haini bai amchaini lukurok panchayat tala rilaikha, yagulo koktwma manwi thangwi sogwikha Mungia kami RD block ni BDO Joydeep Debbarma. Bo sakha, rega samung khlaithani raida chayatwi khe samung khlaijakha, haini bai jolijagwi amchaini lukurok panchayat bisingo tongnai GRS no tala rilaikha. Bo teibo sakha, omo hai khe raida chayatwi samung khlai rijagwi tongmani ukologo sabo tong cherwi naijaknai tei kwrak majra rijaknai hinwi. Khwnai naidi bo tamo sakha. Sir, bobo hai koktwma manwi ma phaimani block ni o panchayat office o. Chwng tini kaisa khobor mankha je chini Purbo Lakshmipur bisi amo elakani borok rok lock khaikha, bisingo GRS tongmani. Chwng phaiwi je borok rok lock khaimani borok bai kok sakha, borok bo chwngno cooperate no khaikha. Chwng saimankha amo koyekta samungo thang phaithani kisa illegal babe wngkha. Amo chwng action nanai, je guilty borokno sasti rinai. Ar bobishoto amtwi wngya, amo bo ang sai kalangkha, tamo tamo niyom kanun guideline tongo, amo bo borokno buji rikha, borok bo bujikha. Chwng agami dino amtwi wngyani bagwi chwng step nanai. Sir, oro lukurok je kok khnamani lukurokni khugo 10 din je samung khlaijak, o samung le aboni soi sikri hinkhe o ba samung bahai khe wngmankha? Amo actually naidi, field o je samung cholimani amo ani knowledge o kunu phano kwrwi. Ani GRS ni knowledge o bo tongmani kok ya amo. Ar sabo khaikha amo chwng investigation khainai, je phainai amo. Sir. Yagulo Purbo Lakshmipur ADC Village Monitoring Committee ni Chairman Motom Debbarma sakha, BJP bodolni Amrit Debbarma bahai khe biyang twi link tongwi omo hai khe regani samung khairiwi toniman abono nainani bagwi se panchayat nok khaprupjakha hinwi sakha. Tamoni bagwi tini norok oro doga ma berai laimani mo panchayat o? Hingke tini Purbo Lakhipur 2 number ward o kaisa Omiyo Bala hinwi beneficiary agro purpose land ni bagwi kaisa land ni kam GRS saimiya plus mane na panchayat secretary saimiya, borok saimiya kai mane kam choli tongo. O kam cholimani nugwi jonrok se mane phai chwng o jaga swngpaikha GRS rokno, ekdike jon khe kam maya, obo bwtwi khe kam khailaikha hinwi swngkhai borok sao, chwng obo saimaya, borok geotagging khaiphu, geotag khai, geotag khaio mane no, borokni khugo je chwng khnamani hinkhe Amrit khaio hinwi khnao. Amrit khaio bolte no bo bini Purbo Lakhipur ni bo kono BJP ni kaisa leaders no. Amrit. Amrit. Debbarma da. Hingkai Debbarma. Bo tini bo niji soi thi, bo niji da thi khaikha ba borokni amtwi da link da tong tong obo to chwng saimaya. Tobo borokni khuktwi tini khnakha chini BDO sir phaikha, pore chini panchayat assistant officer sir phaikha. Hingkai borok to borokni bwskango no sakha chwng saimaya hinwi. Tabuk aboni bagwi no tini chini mo chwng bujinani bagwi chini lukurok joto pal khaiwi chwng doga kisa tala laikha. Aboni bagwi tini ego chini sir phaiwi chwngno bujokha, bujokmani bisingtwi hingkai chwng chini abono. Nini sinimung kha? Ani sinimung hingkai, ani bumung khe Motom Debbarma, Purbo Lakhipurni, pore BC chairman. Pore monitoring committee ni chairman. Hambai. Secretary rok khainai. Third party kunu borok je geotagging khai maya. Obono khaikha khe bo illegal. Nini kok kubui no, thik ase, kintu tabuk je chwng samani, o samung legalize diya. Jehetu o samung legalize diya, o samung ni kunu active wngya, kunu rang maya, bas, paikha. Hingke ang aphuru saka, bono abono ang logi logi no ayang wngkha Sujit dano accept ta khlaijak, bo jokhon duty khlaijak, abo chwng phano oro chini estimate. Correct, correct, correct. Bono sada saka accept dong kha. Accept ya. Very good, very good. Hingke ang accept khlai. Mane bini bung actually bo thik no khaikha. Bo chini bo jekunu boro third party ongthun, jesa bono ongthun, bo jodi khaima pore chini block khe bo accept khaina nango. Bhubonni bo jaga password man khabla ang. না, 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 হেমন্ত, স্যার, বিষয়টা ভুবনটা আছে না, ভুবন যে সফটওয়্যারটা আছে না, এটা এখানে যে কেউ লোকই ডাউনলোড করতে পারবে, ওপেন করে। না, পাসওয়ার্ড মানো, মানো। পাসওয়ার্ডটা মনে হয় যে কোনো একজন গভর্নমেন্ট অফিসে তারা পাইছে। Government office. That is the what I'm saying na. Bo to bini yakno se maya ko, chini yakno se maya ko. Mane abo hai ka man khabo. Ungko ni twi se manu na khna. Jona, jona sa. Obo khe norok ni kok, sak dono kok, nini abo, abo kunu evidence ko. Ta sari, ke ta sari, hai ke ta sari. Evidence to khe sari, borika. Ani kok khe je borok jodi khaika, bono suna nangnai. Nung o Bhubon ni password. Bono khaika, kai jokhon estimate wngkha, kai to Bhubono su khaisa. Bhubono su khaika, kai Bhubono ang jokhon ang to check khai khaisa. Kai bong ya bo Bhubon da tong pura ang to saimaya. Kai ang jokhon second Saturday te rokha. Aphuru estimate hingke, mane abo no hingke bondo. Hingke ang estimate song ara ang teke check khai ka, khai check khai ka, Bhubono su da khai ka, ang teke khai ka. Hingke aphuru ang Bhubono su khai ka. Hingke estimate already borok ang oro office o phaikha sombar ni no, aphuru khe kam choli tongo hinwi khna kha. Sabo saka? Obo ibo o jaga ni iko motha rok dol no saka, o jaga o. Sabo mane without your knowledge, acha, kam suru wngkha. Kam suru wngkha sir. Hingke aphuru khe no ang saka. Ani kok khna khe. Kam je chengkha, o samung ni kunu estimate o kunu pass de wngkha? Wngya. Wngya hingke o samung khai legal wngkha. Are baba, worker ni kok olo phai nai. Parani borok nijini ichha moto kunu samung cheng maya bole. Abo bidu sanction tongna nangnai oro. Are chwng estimate bo maya ko. Sanction bo kwrwi, work order bo kwrwi. Tamo khe samung choli ma sab geotag khai. Correct, correct. Hingke geotag khai. Nung borok no. Acha, tamo geotag. Geotag sabo khai? Geotag hingke Omri Debbarma khlai. Sabo? Omri Debbarma abo to agency ni public, public si. Obo kunu public to geotag khai. Chairman, vice chairman hinwi rijak tongo. Hingke sir, o kam khlaina thangthani ba mane panchayat ni bagwi hingke village committee ni bagwi hingke abo Village committee ni bagwi norokni je ekta ADC hoite, sorkar hoite ekta issue khaikha, norokni bibhinno panchayat ni chairman, vice chairman ebong member select khaikha. Abo issue wngmani pore chini state government, jehetu block, RD block state government ni under, RD block abo thaka, tai kaisa GPO government khai mane je duibar chithi ongkhorkha norokni. Kintu dunoটা chithi no chini state government abo chini reject khaikha. Amoni abo sorkari bhabe lorai choli tongo. Kintu tabuk joratwi je state government je notify khaimani je village secretary bo administrator, amo chini tabuk karjokor. Bo je chairman bo jaga tongmani. Ani GRS ekta kok sana nangmani, sir, amo Sir, ang samani hingke office in-charge no already tini thangwi sir ni information mane Romdi, romdi office in-charge bono saya phano, at least nung to GO, chini, GO ni mung tongna asole, nung tamo samani. Are, in-charge to samani, direct ano samani. Sir, je ang Demand ni kok olo phainai. O estimate se pass wngya ko, bui bhai khe samung tangnai hingke. Samung se khai tongo already, sir. He. Estimate kwrwi nung. Jehetu o samung legal ya. Legal ya. Bo samung tang mano, pahar bo soman khai mano, rang maya, paikha. Khai mankha. Bo legalize bai samung khaina nangnai na bole. Abo to ang bujikha. He. O jaga chini bui jesa mane khai phun. Mane borok samung tangmani pore 15 din ni bisingo rang maya hinkai bo nijini pocket ni simi norokno rang rwnai. Laikha hinkai online o laikha hinkai bini pocket ni simi norokno rang manna nang. Lockdown. Ekhon time limit jodi bar hoi jai, 15 din bar hoi jai. Lockdown ni jora tei duri rok ma khaisa. Asol dokti bolte. Obo, nai do, obo, bai. Sir, ang bini nang bo. Kok khaisa do, ang nai do. Tabuk, raikani je samung ni je rang, obo khe DBT, direct benefit transfer. Obo BDO ni yago phaiya, ani yago phaiya. Obo direct state government ni simi norokni account habo. Obo bo loge loge FTO ni khangkai. Romdi tini FTO rikha. 1 ghonta bisingo bo hap mano, 7 din bisingo bo hap mano. Obo chwng sai maya. Jephuru norokni oro hapna phuru chwng sai mano. Romdi 15 din lai thangkha. Oboni pore chini BDO ni logino. Chini oro to panchayat si nangya hisabe mo VC si nangya. Mane oboni bagwi se during staff sara si obo hake khai tongo, hwnkhe to. Bo saka, bo ang bini knowledge kwrwi. Ang bini knowledge kwrwi, bo khai bo khaiya bo. Ani je head office o tabuk duty khe accept khaina nango, tamo. Amo panchayat accept wngya. Wngya. Je samung choli tongo nang illegal. Illegal. Bujikha? Amo kunu estimate bo kwrwi, approval bo kwrwi. Approval mane ang kwrwi. Approval bo kwrwi, mane amo illegal. Sorry, sorry. Or hai, or video se. Ekta soi bo. Soi de tong. Bujikha? That means obo legalize ya. BDO ni soi bo kwrwi, engineer ni soi bo kwrwi, ani executive ni soi bo kwrwi. Tabuk third party, tabuk nwng phano ang phano third party public. Ang bahai khe o je software no download khai, download to khaimano je kono ID password, ID password, amo bini oro ni se kosto bai mo khe. Amo Phalnokni thaino twi puila kok banglaimani yagulo Samir Debnath. Phalnokni thaino twi puila kok banglaimani yagulo Samir Debnath sakham bedekni semo kwrwngjak twtwi Silpi Bumikno butta khlaikha. Silpi Bumik belai khe bujakmani bagwi IGM sakhamno kwlaijak. Agartala khajak Jaichor ganani amchai Silpi Bumikni chikonsa khungsa phalnok tongo. O thaino Samir Debnath sal khoroknwi simino sekna nai tongmani. Sangrong salo Samir Debnath phalnokno boni yapho chopnani bagwi patimung thaio thangkhe o jorao Silpi Bumik bono kasuna thangkhe bo bai kok banglaina chengkha. Jora kisa kok banglaimani ulo Samir Debnath Silpi Bumikno bukha. O patimungni koktwma khwnai Silpi Bumikni bwsai patima thaio thangkhe bwsaino butta khlaikha. Agartala khajak Jaichor ganani amchaio kwlai tongkha Silpi Bumik. Amchaini borokrok nugwi bono IGM sakhamno tubui phaikha. O patimungno twi Silpi Bumik tei bini bwsai koktwma thumna sai khwnarikha. এই জায়গাটা থেকে বইস না, একটু সরাই যাবো। না, তুমি কেন এই জায়গাটা দিতা? আমি এই জায়গাটা দেবো। আমি বলছি, আমি দিলি তো বল, তুই একটু সরাই যা তো। বলছে, না। আমি বলছি, আমি পাইন গেল, একটু সরাই যেতে বারে বারে জাম দিয়ে না দিতেছে। আমি একটু সরাইছি, দুটো জাম করছে, বাচ্চাগুলোরা, শফিকুলরা মতো ফালাই দিছে। তুই ভালো এটা ভাঙছিস কেন? তারপরে এটা ওই লোকের বাসায় কত কিছু দাম, তার আমার কাছে কতদিন ধরে রাখিয়া রয়েছে। আমি দিকে ভালো ব্যবসা করি, ব্যবসা করি, ভালো জিনিস আনি, তার লেগে আমার লোক অনেক দীর্ঘদিন ধরে রাখিয়া রয়েছে। তো আপনি এই বাসায় ভিতর দেন না, ফ্রিজের এই পাশে বইবেন, সমীর দেন। এই আমার অনেক দিন ধরে ধমকাইছে, এই পাশে বইতেছেন না, আপনি এই পাশে বইবেন, আপনি এই পাশে। দোকানের জায়গা নিয়ে ঝগড়াটা। হ্যাঁ, তারপর তো আমি কইছি না, তো বাচ্চারা কিছু করছে না, বাচ্চারা কইছে, দেখো, অনেক কিছু লাভ নেই, কইছে, সমীরে ফোন কর, সমীরে ফোন কর। সমীর আইরা আমার শফিকুলার কোনো কথা নেই, শফিকুলার কার কইয়া নদীতে ফালাই দিছে, ফালাই দিছে, ফালাই দেওয়ার পরে আমি যে তুমি আমার কলাটি ফালাইতেছো করে, কথা এ কথা কোয়ার পরে কইছে তোরও গুসে মনে, কোয়ার পরে এতে আমার গুসা লাগাই দিছে, চার পাঁচজন পোলা ভাই, তারপর এরা টাইনা নিছে, আমি আর কইতারি না, কইরা গেছি। সমীরের টাইটেলটা কি? সমীর কইতারি না টাইটেল। মানে সমীর কি করে? সমীর, এটা জানি একটা মানে ওখানে কি দোকান আছে সমীরের? না, না, না। কোনো পার্টির দায়িত্বে আছে? তাই পার্টির ইয়েতে আছে। কি, কোন পার্টি? পার্টির কইতে পারি না, আমি পার্টির না দিতে কইতে পারি না। না, সমীর কোনো পার্টির নাই। কইতে পারি না। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? সুমন, সমীর হোমগার্ডে চাকরি করে, হোমগার্ডে চাকরি করে বলে সমীর। তারপরে তাই এক গুসা লাগাই দিছে। তারপর সবাই থেকে শরীর হইছে, কইছে, "তোমরা বিচার দাও, কেউ কইতারতা না।" এই মহিলারা যদি ভুয়া এই সাক্ষী, আমি আজকে দীর্ঘদিন করে 4 বছর ধরে এই মায়াটা করানোর লেগে আমি কইছি, ছোট্ট একটা বাচ্চা আছে, আমি দীর্ঘদিন ধরে কইতাছি, আমি আর এই বাচ্চাটারে মাধ্যমিক পরীক্ষা দেবো, আমার তো বন্ধ। পরীক্ষা দিতেছে, তার একটা ছোট বাচ্চা আছে, 7 বছরের, ভর্তি করাইতেছি না। এই কারণে আমি এই ব্যবসা করতেছি, আমার স্বামী দীক্ষা রুজি কম, এই কারণে আমি দুটা পয়সা বাচ্চাটিরে যাতে মানুষ করতে পারি ভালো করে, এই কারণে আমি ব্যবসা নামছি, যাতে বাচ্চাটি খাওয়ানোর কোনো কষ্ট না পায়। আমি যাতে বাচ্চাটিটা মেয়ে দুইটা ছেলে হইলে আমি এত কষ্ট, কষ্ট করলাম। কিসের দোকান আপনার? সবজি, ফল, সবজি আর ফল। কি নাম আপনার? শিল্পী রানী বলি। স্বামীর নাম কি? রূপবতী। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি মাস্টার। পুলিশরে জানাইছেন এই বিষয়টা? হ্যাঁ। সমীরের বিরুদ্ধে পুলিশরে জানাইছেন? জানাইছি না, ওখানে থাকবো। স্যার, হ্যাঁ ভাই, এই আমারে কুয়েশ্চেন লাগাই দিছে, আপনারা সবাই থানাতে কেস করবে? হ্যাঁ, কেস করবো, কয়জনের বিরুদ্ধে করবে? আমি সমীরই করছে, স্যার। কেউ মারছে না, অন্য কেউ মারছে না, আমি কেন কার নামে কমু, স্যার? সমীরই মারছে, সমীর দেবনাথ। কেউ মারছে না আমারে। হ্যাঁ, সমীর দেবনাথ কি করে জানেন? না, স্যার, আমি কিচ্ছু জানি না। সে কিছুদিন আগে আমারে আইয়া ধমকাইছে। হোমগার্ডে চাকরি করে, স্যার। কোন থানাতে আছে জানেননি? এটা, স্যার, আমি কইতে পারি না। এ আমার দীর্ঘদিন ধরে কইতাছে, আমি এই পাশে বইতাম, এই পাশে বইতাম। ঘটনাটা বললাম, ওই একটা জায়গা নিয়ে একটা ছোট করে কথা কাটি করা যায়। হেও তর্ক করছে, আমার বউ তর্ক করছে। হেও মানে একদম একটু ছোট ভুল একটা। হেও তর্ক করছে, আমার বউ তর্ক করছে। তো এই তর্ক করতে করতে আমরা ওই যে রোদ্দুর লেগে একটা বাঁশ টানানি আর কি, বাঁশ টানানোর পরে একটা ছোট্ট একটা রড আছে, রডটার ভিতরে রশিটা বাঁধতে চাইছিল, তার ইয়োরিন দাম টাম আসলো আর কি। এই যে পড়ে গেছে, সরাই দিছি, প্রথমে আমি সরাই দিছি, এরপরে আবার সে আবার আগে নিল, মানে ফালাই দিছে, আমার বউ জামটি ফালাই দিছে। ফালাই দেওয়ার পরে এ আমার চোখ দিয়ে, এ আমার লগে মানুষ কেস দিতে আরম্ভ করছে। এবার নেক্সট আরো পোলাবে না এসে, ওর সমীর ফোন করে সমীর, ওই সমীর এসে আমার বউরে, প্রথম আমার সবজি গলাটা ফালাইছে, এরপর আমার বউরে মারানো হচ্ছে, শিল্পের মারানো হচ্ছে। আর আমার এমনি তো সমীরের পুরো নামটা কি? সমীর দেবনাথ। কি করে? এ হেলথে চাকরি করে বলে। আর আমার অটোর মধ্যে মাল টাল সব, আমি যদি অনেক আরো তর্ক বিতর্ক হতে যাই, আমার অটো মটো সরো, তোর অটো আগে সরো না, তোর অটো সরো, নদী চলাই দেবো। কোন সময় সে ঘটনাটা? এই তো 12:30, 12:45। কোন জায়গাতে? এই ঝুলন্ত ব্রিজের উপরে, মাঝখানে। আপনারা পুলিশে জানাইছেন বিষয়টা? না, পুলিশে জানাইছি না। সমীরের বিরুদ্ধে কেস করবে? দেখি না, আমার পাড়ার গার্জিয়ানরা কি কয়, তারা আমার তো কেস করে দেবো। একজন পুরুষ আপনার বউরে মারধর করছে, তো সেই বিষয়টা? এ তো খারাপ করছে, আমি নিশ্চয়ই পুলিশের কাছে, জানি না কি হয়। আমি তো পুলিশের কাছে এফআইআর করবো, অক্ষণে এটা শেষ করে এরপর এফআইআর করে দেবো। কি নাম আপনার? হ্যাঁ? কি নাম? কার? আমার নাম ধ্রুবমণি। আপনার বউর নাম? আমার বউর নাম শিল্পীরানী বলে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি মাস্টারপাড়া নিয়ার গীতা মন্দির। কি দিয়ে মারধর করা হয়েছে? হাতে। ও কি একাই ছিল না সঙ্গে? না, না, হে একটা লোক ফোন করে আনছে। ফোন করে আনার পরে এ কোনো কথা কর আগেই আমার সবজি গলাটা ফালাই দিচ্ছে নদী বিল দিয়া। তাহলে আমার একটা সবজি গলা দামি জিনিস। ফালাই দেওয়ার পরে আমার বৌদি গলা করতে কেড়েছে, আমার সবজি গলা ফালাই দিচ্ছে দিয়া। কয়, "এত মানে তোরও মানুষ, লাস্ট করে খুশি আরম্ভ করছে।" আমি তো জানি না। ওর স্বামী আর ও ব্রিজের গোড়াত আছে, 3.5 বছর ধরে ব্যবসা করতেছে, ব্রিজের গোড়াত বসে আছে। একটু ছোট্ট জায়গার মধ্যে তাই ব্যবসা করে, ওই জায়গার মধ্যে আরেকটা লোক গিয়া মানে দখল করে বইতে চাইছে। তাই বলছে, "কি লিগে আমি এই জায়গাত ব্যবসা করি, তুমি এই জায়গাত বইতা গেলে?" এর মধ্যে একটা ছোট্ট ছেলের সঙ্গে বলে মানে তাই কথা কইতাছে। এর মধ্যে কথা কাটাকাটির মধ্যে আরেকটা ভদ্রলোক আইয়া ওই যে ছেলেটা সমীর কি জানি, সমীর এর মানে ফোন করছে, ফোন করছে, হ্যাঁ আইয়া কোনো কথা নাই বার্তা নাই, তাই কলার, সবজি কলার ছড়ি, বাগলা কলার ছড়ি, আরো অনেক কিছু নদীর মধ্যে ভাসাই দিছে। ফুলের গোড়ার তো ভাসাই দিছে, ভাসাই দিছে। কি লিগে আপনার তো আমার এই ভাসাই দিছেন? এই কথার মধ্যে তাই ঘুষি মারছে, লাথি মারছে। কতজন মিললে মারধর করছে? অনেকজন, সবাই একত্রে এসে। হেও, হেও। আপনারা জানাইছেন নি পুলিশকে বিষয়টা? আমরা এসে বিএম আয়া এখন তাই ট্রিটমেন্ট করে ওর তো ডাক্তাররা ইঞ্জেকশন দিছে, সমীর ওই মারছে। সুমির টাইটেল কি এর? Tinini patimungno twi Silpi boni tei boni bwsai thanao mamla khlainai hwn sakha. Police rok o patimungno twi kaham khe cherwi naithung. Tini sakjorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi JY Sranchiti Kokborok Koktwma TV channel.